Dobra. No i pięknie. Zbliżają się wrogowie. Olu pali, ja. Słyszę, że moja wieżyczka tam... No, szerzy prawdę. Wow, to nie... Jestem ranny, schowaj się. O ja! Padłem. Już akacze dają. No. Dobra. Co by to można sobie takiego, kurde... Wpadł. Set szelby, striker nie, spas nie. A, laserowy sobie wezmę. O, jak ładnie. Dobra. A może weź też wieżyczkę kup i postaw, żeby były dwie. A to za chwilę, dobra? Patrz jaką sam broń wziąłem, nową. Co tam? Ło. No faktycznie. Kurde. Idą z tyłu, idą z tyłu. Wow, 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 wow. Już się zaczyna robić poważnie. A, rozwalili wieżyczkę, idą z tyłu. Granatnik w ruch! Nie miał szans. Dobra, to weźmy po wieżyczce, co? Dobra, Jedną naprzód, drugą na tył. okej. To jaką ty wziąłeś? No zwykłą. Aha. To ja mam wziąć też? Zwykłą? No. Takie ciasne rozstawmy, o tak jedną na przykład tu, a drugą tam przy tym drugim wejściu rozstaw. Tutaj, o. Gdzie? No tutaj. Tu? No. Żeby mogła tam ogarniać. A, bo ona nie... Raczej nie ogarnie tu. Dobra. Jesteśmy bezpieczni. A ja dalej wiernie z tą strzelbą. Lecą psy. Ha, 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 już nie. Wow! Co odważny byłem. Idę ci na pomoc. Wieżyczka już mi pomaga. Wow, wow. Dobra. No, wieżyczka ich tam jedzie nieźle. Dobra. Ciup, wieżyczka się przegrzała. I... Dobra. no... Ha, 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 ha. No i pięknie. Dobra, teraz jak się nie mylę będą dwa helikoptery. Wow. Dobra, no to przydałoby się jakieś... No nie wiem w sumie. Wieżyczki mamy. Aby się przydał jakiś nalocik, nie? No to weź ten nalot. Ja się wpiorę tam. Podejmę ryzyko, no już taki będę, kurwa. Steven Seagal. Oddział z tarczami? Predatora wziąłem. Dobra, ja teraz jednego tam spredatoruję. Już widzę, gdzie się deployują. A to w predzie teraz są. No, znaczy, no, ci duzi. Kolosy. Wow! Cholera jasna, nie zdążyłem odpalić. Pomocy. Jedź go tam, jedź go tam. Uciekaj stamtąd. O, no. Z przeproszeniem. Dobra, jednego położyłem. Predator!
Leci! Yeah! Dobrze. Nie wiem, masz pieniądze na ten? Co? Na kolegów? No mogę wziąć oddział z tarczami. No to weź. Dobra. Już ich wezwać? Wezmę ich już. No. Dobra. Wszystkie pieniądze na nich wydałem. Lepiej niech będą dobrymi tarczownikami. Dobra. Pan... Ej, mogę już kupić sobie tarczę. Ale ona jest niepraktyczna mocno, więc nie wiem. No wiem. O, nasi panowie... Ale nie, na kolosa ci się przyda. No na kolosa tak, faktycznie. No. Wieczki stoją, jednej nie ma, bo tamten musiał na nią, wiesz, wylądować. Jedziemy! Aha! Aha! Kurde. Coraz gorzej. O! Nasi koledzy. Tarczownicy! To Francuzi są. Widzisz, Rojo nawet fanów we Francji ma. No, cholera. Ci powiem, sława się szerzy. I to w siłach specjalnych. O, karabinek AC, o. Wolę ten. Ale nie, mój miał granatnik w sumie. Nie, ja go dałem! A tutaj jest, dobra. Był moment grozy. Tamta wieżyczka to jest od ciebie, nie? No. Ja wezmę, kupię drugą. Nie, nie mogę. Czemu nie mogę? No bo już jedną kupiłeś. Nie mam pieniędzy. Nie, bo to jest twoja. Tamtą zniszczyli. Aha. Wow, ile tu broni leży. Cześć panowie, tarcze. Dobra. Ciekiofaja. Trzeba tam pomóc naszym kolegom, bo... Wow, a ci już tu od tyłu, od przodu, z dupy, strony. Tarcza! Ha, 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 ha. Ludzie, dostał 3 razy ten. Co? Poważnie. U, Nie! nie, nie. dobra. Gdzie jest moja broń? Nie! Kurwa. Dobra. Ja sobie wziąłem ACR-a zamiast pasa. To ładnie w porządeczku. Dobra, wezmę tą magiczną wieżyczkę, działko z granatnikami. No dobra. Ale tam na przykład jeden nasz kolega tarczownik. Be aware. Oh. Dobra. I do... Ładnie jedzie. Piechota. Dobra. Uhuhu. Dobra. O, idą. Dobra. W ogóle znalazłem sobie w bardzo fajny sposób. Ten. Kurde, walą tam moją wieżyczkę. No co za małpy, kurde. Zboczone małpy. Kopałem. Właśnie, o. Odblokowałem jakiś tam pistolecik. Okej. Uzupełnienie amunicji, jedziemy na tym zestawie, bo jest dobry. A ja potem ty byś mógł kupić tych tarczowników z Francji, nie? No. Bo tam jeden padł niestety. A czy byśmy mieli dwa te oddziały, że tak. No dobra, zobaczę jak ten, bo na razie mam $4. Enemy attack dogs? A jak oni tak podeszli? Co się dzieje? Kurna. Za dużo. Nie, wieżyczka poszła. Nie, moja. Dobra. Okej.
idą z tyłu. No, wiem. Ale tam jest wieżyczka, ale... Może sobie nie dać... Pies perfidnie dostał w twarz. Idź kup tarczę, raczej wiesz, tarczowników. Nie wiem, czy mnie będzie stać. Oni kosztują 5000. No, ja mam 3800. A, no dobra, to nie. A, i nie mogę kupić, bo mam Predatora. Dobra, to czego, bo on się przyda. Na przykład na tą falę. Co będzie? A teraz będą ci duzi? No. No, tarczownik... No nie. To nie Tajlon, rusz się, bo cię zabije. Nasz tarczownik nie chce mnie przepuścić. Dobra, niech stoi. Dobra. Wow, 3 helikoptery. Kurde. Dobra. Będę jechał z lewej tak troszeczkę, odrobinkę. Nie! Ja już jestem ranny. Dobra. Jeden poszedł. O fuck. Two more to go. Już tam lecę, już lecę. Dobra, drugi też poszedł. I trzeci idzie. Jednym granatnikiem. Dostał. Dostał. Jebać, jebać. No. Wow. Nie. Yes! Wow, ale już mi się ciepło zrobiło, już było blisko. Wow, mam jeden... Dobra, idź kup tarczowników, co? Masz, już ci stać pewno. No, stać. Idź, ja kupię wieżyczkę. No. Ale było już mocno. No. Materiał będzie też długi. No. Podzieli się go chyba. No. Po 15. Zobaczymy, że będziemy grali jeszcze godzinę, nie? Nie wiadomo. Ale jeszcze nie pobiliśmy do mojego rekordu, bo ja doszedłem do 26. Najdalej. Aha. No ja tutaj chyba do 30. Dobra. Kupiłeś tych? Dobra. Nie kupiłem tarczowników. Kogo? Tych drugich? Tak. Dobra. Się uzupełniają. Ale podchodzą nas z tyłu. Brzydko, brzydko. Z tyłu, z przodu, z boku, z podziemi. Zaczyna być grubo. Chyba to już jakby tacy mali ci opancerzeni. No. Ty, nie uciekaj z gredzie. Jestem ranny. No co będzie dalej? A tutaj w ogóle fale się kiedyś kończą, czy nie? Chyba kończą. To by było trochę... No, znaczy wiesz, były takie, gdzie się fale nie kończyły. Aha. Też kiedyś, o! Koledzy z Delta Force. Twister. Gator. Dobra. Kupię siła. Jeden tarczownik tylko został. Kurde. Dobra. Dobra, jedziemy. Jedziemy! 22 fala. Niekryta jest lewa strona. To byś się przydał tutaj na lewej, powiem bardziej. Czekaj, bo tutaj jest cholerę. No, tu... Ja pierniczę, ile ich jest. Ten mi coś tu krzyczy po francusku, że się wino skończyło, kurde. Nie! Gdzie ty jesteś? Ja żyję już. Miałem ożywienie. Ostatni, no. Dobi. No. Gdzie to ożywienie można kupić sobie? Przy granacie. Sobie wezmę jedno, bo to jest potrzebne. No. Nie stać mnie na ożywienie. Dobra. To masz, dzielę się z tobą. Dalej cię nie dać? No ten. To O, masz.